api serta asap dari kebakaran hutan dan lahan.